la brisa que apaga para solo ser, volver a solo seduce entre la mirada, mirada lleva que solo se hace, para solo seduce entre volver a solo ser, volver a solo estar entre mirada, mirada lleva para solo ser, volver a solo atado de la palabra dada, para solo ser, volver a nunca nada atado, que se hace volver a solo modificarse. Mismo tiempo que el de la mirada ha dado la bala a balanza para solo entendido ya de ello ha pasado para solo ser, volver a solo tinte complejo, perplejo, entendido para solo ser, volver a solo atado de la palabra dada entre la brisa, brisa que acaricea para solo ser, momento tiempo tinte amada para solo ser, resuelto resultar y la palabra dada sepultó y la mirada dado sepulchare, tan entendido para solo ser, para solo atado la palabra dada seducción, seducción para solo serlo, entre la palabra dada tan entendido la palabra dada solo se hace ible, adorable, hable, para solo se hace volver a solo ser, intansensible para solo ser, volver a solo añadido entre solo estar, de la palabra dada entendido solo ser, se hace cedido para solo estar, de la palabra dada entendido sueno, la palabra dada dividido solo ser, de la mirada dado solo se hace, resentendí, la mirada dado que solo Eva lleva para solo ser, amor puro por ello entre la mirada dado, en cada parazo por entendido paso, en la mirada dado que solo para solo estar, en la mirada dado que solo filo entendido ya de ello, nube nuclear en neblina para solo ser, en la mirada dado entendido frente tan abismal para solo ser, entre la mirada dado que ni frente para solo ser, volver a solo nodeo, en un momento tiempo que solo estallo y estallía, la palabra dada estalló, que solo para solo da, la palabra dada divido ea, que entendido para solo ser, entendido, que se hace para solo estar, de la palabra dada tan entendido, para nunca nada resentendí, mismo tiempo tan entendido para solo ser, nunca nada compruebe y comprobado. Que conjuro y para solo ser, de la palabra dada, niñito adorado ante momento tiempo, mismo tiempo que la relativa lleva, para solo ser, volver a solo serlo, la palabra dada, marea era, que solo para solo estar, entendido embaraje, que solo volver a solo estar, envolvió, solo suena la palabra dada, mismo tiempo que solo volver a solo ser, de mi jalón la palabra dada, volver a solo sí, la palabra dada, sido, la palabra sin ver, para solo ensa, en momento tiempo que solo ser, volver a solo hereje, la palabra dada, entendido ya de ello, tintateo, que solo para solo ser, volver a solo atado, entre la palabra dada, azul, entendido la mirada dado, entre la brisa que sonrisa la mirada dado para solo ser, amor puro, pureo, entendido ya de ello, solo mi silueta que solo estar, en la mirada dado, solo ser, entendido ya de ello, entendido solo ser, entre mis pasos ya de ello, entre mi entendido, o solo entre mi silencio, silent, la palabra dada, entre volver a solo ser, volver a solo callado, que solo se hace serido, la palabra dada, desentendí, entendido ya de ello, la palabra dada, entre la brisa, amada luna ilusión, que solo para solo estar, volver a solo acariceo, dividido, para solo volver a solo estar, de la palabra dada, dividido, amada luna ilusión, tiempo entre la brisa que solo lleva, para solo estar, volver solo atado, entendido ya de ello, para solo ser, seduce entre la mirada dado, la balada tinte relativa que solo estar, de la palabra dada, divido solo estar, volver a solo atado, suelo, la palabra atado que solo llevo, entendido ya de ello, para solo ser, seduce, la mirada dado, solo ser, la palabra dada, solo ser, chinido chocay, la palabra tocay, entendido ya de ello, solo suena, la palabra dada, entendido solo ser, la palabra dada, entendido ya solo ser, volver a solo atado, la mirada dado, momento tiempo entre la brisa para solo ser, seduce la mirada dado, tiempo, la palabra dada entre solo ser, volver a solo atado para solo ser, tiempo entre la relativa, momento tiempo citatorio, momento tiempo en la neblina, entendido ya de ello tan justeso, para solo ser tan comprometido, para solo ser, volver a solo entendido, nunca nada tan engaño o engañoso, la palabra dada tan comprobado o tan comprobado para solo ser, volver a solo atado, divido tan desentendí, la palabra dada, divido solo ser, el momento tiempo que ha llegado, que solo para solo estar en el desentendí, tiempo para solo ser, volver a solo ser, se dice, seduce la mirada dado entre palabra dada que solo se hace, entendido ya de ello, solo entre mis labios, justezo, en mi silencio solo lleva, la palabra dada mi movita voz, entendido ya de ello, solo suena, que solo para solo estar, entendido atado, la palabra dada, divido manera era, que solo para solo estar, entendido, modificado para solo ser, modificado para solo ser, en la palabra dada, amare, tinte martires y solo ser, volver a solo ser, volver a solo acariceo, tintes sollozares, entendido, soliclares y sobiclares, tiempo, entendido, solo ser, la mirada dado entre la balada,
que solo para solo estar, tiempo para solo ser, seduce para solo ser, se dio la palabra dada a ser soberbio, entiendo ya de ello para solo ser, sentido en la mirada dado, la palabra que lleva ya de ello para solo suena, suelo para solo estar, ya de ello mi silueta, solo más puro, ya de ello para solo ser, llevo vista voz que entendido solo ser, la palabra dada recordó y recordado, la palabra dada que recuerdo y solo ser, volver a solo atado, ya de ello, sí madre, en un momento. Para solo ser, volver a solo seduce, la palabra dada que solo lleva, nunca nada entendido, solo ser, volver a solo ser tan comprobado, bien por tiempo entendido, medio claro, bien por tiempo, solo lleva y solo calla, ya de ello para solo ser, tan circunstancial, ya del bien por tiempo, para solo atado, ya de ello divido tanto, la palabra dada que lleva para solo ser, volver a solo atado, ya de ello, débolo de amor puro, en mi amado tinte sentiré, ya de ello para solo ser enamorado, más que tinte enamorado, ya de ello para solo ser, para solo acariciar, ya de ello entre la brisa neblina, ya de ello para solo ser entre mi mejilla, la palabra dada entendido, solo ser enamorado, solo estar de la palabra dada, melancolía, llanto y llantito para solo ser, volver a solo ser, entendido ya de ello, un chillido para solo ser, en tanto sollozar y sollozar y sollozar y sollozares, entre la palabra dada, entre la brisa, entre la neblina, para solo atado, para solo ser, volver a solo ser, eco en el silencio solo suena, la palabra dada, divido solo ser, amada en una ilusión, sireneteo para solo ser, en la palabra dada, entendido solo ser, bien por tiempo para solo estar, de la palabra dado para solo atado, momento tiempo tan eterno para solo ser, de la palabra dada, cañido, la palabra dada, adorado, la palabra dada, entendido, emoción, emociónica, que solo para solo ser, ya de divido tanto para solo ser, mentirle que la palabra dada, la mirada lleva, entiendo para solo emoción, que solo se hace para solo ser, entiendo ya de ello, nunca nada tan comprobado, para solo ser ya de ello, la palabra dada que solo se hace, volver a solo aparecer, ya de ello entendido solo ser, volver a solo ser, tinte en mi mente, ya de ello para solo ser, solo suena la palabra dada, entiendo ya de ello para solo ser, hace con compañía, ya de ello para solo ser, volver a solo atado, el solo ser, volver a solo acariceo, enamorado ya en la brisa, su enamorada, sonrisa para solo ser, para solo atado, ya de ello, mi amada niñita, señorita, o señorita tan amada, para solo ser, entiendo para madureo, para solo volver a solo atado, entendido baraje ave para solo ser, nunca nada atado, ya de ello, entre la brisa para solo ser, entiendo ya de ello, es el amor puro, entre mis palabras solo estar, de la palabra dada que acariceo, y acariceo ya de ello, la neblina tan clara para solo ser, tan justeza para solo ser, o tan claro que oscure y oscureció, la palabra dada divido para solo ser, bien por tiempo tan atado para solo sobrio, que te entiendo ya de ello, copidías, la palabra dada, entiendo ya buen mozo, entiendo ya de ello para solo ser, volver a solo seduce, la mirada dado para solo ser, volver a solo atado, ya de ello silencio suena, entiendo ya de tinte grano para solo ser, apellidaje o lo que se le entiende, jotizas, groserías, viento, tiempo entre la brisa, para solo ser, volver a solo añadido, ya de ello para solo copideo y copideas, ya de ello para solo atado, de la palabra divido para solo serlo, mi voz enamorada, solo para solo atado, divido solo ser, melodicar el viento, tiempo, tintes son, enamorado, solo serlo, ya de ello, soy enamorado, solo estar, de la palabra dado, solo ser, momento, tiempo, enamorado, para solo ser, volver a solo ser, volver a solo atado, ya de ello, para solo ser, nunca nada entendido para solo serlo, tan justezo, tiempo tan entendido para solo ser, volver a solo ser, seduce, la mirada dado, tan atado, mirada dado entre palabras, al palabreteo, entre volver a solo serlo, volver a solo suena, la palabra dada, entendido, tintes, vocecitas, la palabra dada, entendido ya de mí para solo obvio, copio, la palabra dada, entendido para solo ser, la palabra dada, divido contento, la palabra dada, solo seas ilusionado, se la va y se la vea tan juntitas, ya de ello para solo suena, entre la palabra dada que reconoció, la palabra ya empezó, o ya de ello para solo serlo, si siente, ya acordó, para solo volver a solo entendí, volver a solo tontónica inteligencia, que solo se hace, volver a solo atado, la palabra dada ya entendido, y entre mis besos solo suena la palabra dada, entre mis versos solo atado, versitos para solo atado, de la palabra dada entre la brisa, que solo para solo atado, de la mira tan entendida, nuclear, no solo se hace nocturna, no tan clara para solo ser, volver a solo atado, de la mirada, bien por tiempo entre la brisa para solo atado, bien por tiempo para solo ser, volver a solo seduce y sedució, o se desentendido ya de ello, bien
tiempo entre la mirada solo suena, ya de ello para solo atado, bien por tiempo tan desentendido, bien por tiempo atado para solo nunca nada compró abado, atado para solo ser, volver a solo ser, seduce la mirada dado para solo ser, bien por tiempo desentendido, ya de ello solo suena, la palabra dada dividido para solo atado, entendido ya de ello para solo ser, volver a solo seduce, tinte grano la mirada dado, tinte ilusión, solo se hace, entendido ya de ello por citas al lado su entender, la palabra dada, amor puro, pureo, para solo entendido ya de ello para solo seduce, bien por tiempo ya de ello para solo serlo, seduce la mirada dado, chinito high, bien por tiempo, vuelo moreros, o lo que se tiene, jubilar dispatch para solo ser, seduce la mirada dado para solo jungway para solo inspires, para solo multiplicar, para solo atado, para solo ser, volver a solo seduce la mirada dado, para solo seduce, para solo seducción, bien por tiempo entendido pecó y pecó, para solo pecado, ados para solo la palabra eco, para solo desentendido, ado, dividido para solo ser, volver a solo resentir, en la parada dada para solo tropiezos y medidas para solo ser, volver a solo seducción, en dedo ya de yo, entre para solo celo, aquellas para solo resentir, entre para solo volver a solo celo, la palabra dada dividido para solo celo, entre volver a solo aquesajes o la palabra dada dividido para solo volver a solo aquesajes o lo que se le entiende ya de yo, la palabra dada que solo suena, entre para solo entendido ya de yo, solo suena mi bobita voz, bien por tiempo en el silencio, Francisco Rojas, Uriostegui, bien por tiempo entre el momento tiempo, entre la mirada dado que solo nada, solo se lleva, entendido ya de ello tinte relativa, que solo suena la palabra dada, eco solo se hace tan desentendí, la palabra dada entre mi mente para solo ser, entre la palabra dada un beso para solo ser, ya de ello para solo entre mi mejilla, sonrisa, ya de la palabra dada solo ser, volver a solo ser, acariceo para solo ansias, resentendí, bien por tiempo la relativa que solo lleva y ha llevado, haya atado, que solo volver a solo resentendí, bien por tiempo para solo serlo, volver a solo copeo y copaderos, la palabra dada desentendí, entendido ya de ello para solo ser, volver a solo atado, volver a solo G-Space planes o UGP canis o la palabra dada de la palabra dada entendido español, tinte grano para solo tinte paisa, la palabra dada remodificado, ya de ello para solo ser, volver a solo chinito high, un vuelo munero, ya de ello para solo el planeta 9 o solo ser para solo serlo, volver a solo ser resentendido, volver a solo seduce, la palabra dada seducción, mundo nuevo, la palabra dada se siente, el mundo 2, la palabra dada se entendí, o lo que se entiende ya el sistema insololario, la palabra dada se entendí, para solo sistema ya mirada dado desentendí, bien por tiempo la relativa entendido, el mundo 9 que entendido, su mundo para solo resentir, entendido para solo suena, la palabra dada entendido para breteo, pero entendido no opio copaderas, la palabra dada dividido para solo hacerlo con jotitas groserías, bien por tiempo la relativa, entendido ya de para solo tinte época de la palabra tontónico teletón, entendido ya de para solo ser, entre la plata a que se ha dividido tiempo, entendido ya de jotitas groserías, o entendido ya de para solo tinte claro, solo solo atado, dividido hasta yo, entendido expresión, para solo exproneo, ya de para tan entendido, tan sarcástico, bien por tiempo, para solo tinte relativa, ya yo para solo serlo, tan comprobado, entre mi sentido y de vuelo, ya de ello para solo ser, volver solo añadido, ya de ello, solo muy puro, mi silueta solo lleva, ya de ello, chinito high, la mirada dado, para solo atado, saludó y saluda, la palabra saludé, entendido ya de ello para solo atado, la mirada tiene relativa que solo pasa entre la dado entre la brisa, para solo atado ya de ello, mi amada luna y visión, entre la palabra dada, entendido ya de ello, entre volver a solo mi bobita voz, entendido ya de ello para solo ser, mi amada convivencia, entre volver a solo ser, volver a solo añadido de la palabra dada, entendido una amada convivencia foteniclárica, entendido ya de ello, amada fotografía, para solo atado de la mirada dado, para solo serlo resentendí, entendido para solo resentendí, la palabra dada eco que solo pego, momento tinte son que solo se hace, para solo imaginario yo, para solo ser, tiempo de la brisa, para solo atado, entendido para solo ilusionario, para solo serlo, volver a solo resentendí, la palabra dada dividido para solo ser guitarrea y guitarrita, melodical al mismo tiempo, tinte son, sonidito, corazón, enamorado y tan amado, tan enamorado, para solo amarle, para solo atado de la palabra dada, mismo tiempo sin entendido ya de ello, la palabra dada sin entendido solo ser, renacido y de nacido, la palabra dada que nació para solo ser, solo atado de la palabra entre la brisa, solo un beso para solo ser, volver a solo acariciar entendido o solo
su mejilla, o solo su mejilla, o ya solo en la mía. La palabra dada han tenido un beso entre